C'est bon pour la santé. Bonjour, je suis Eva. Aujourd'hui, on va faire un sirop de poire. Il est efficace contre la toux et le mal de gorge. L'automne est arrivé, la température baisse, l'air est sec, on attrape facilement le rhume et la toux. Tu veux prendre un peu de temps pour faire ce remède nature avec plein d'amour pour toi et ta famille? Ça hydrate bien la peau aussi, les filles. Pour 4 personnes, je fais 2 poires, 4 petits champignons blancs, sucre en morceaux, c'est du sucre cristallisé. Si tu n'en as pas, le sucre en poudre, c'est presque pareil. Et une poignée de baies de goji. Utilise les champignons blancs secs. Il faut les tremper dans l'eau pendant 3 à 4 heures auparavant pour qu'ils s'ouvrent. Le champignon blanc contient des protéines et une variété d'acides aminés et de minéraux. Si tu n'en as pas, tu peux utiliser le miel à la place. On enlève la racine des champignons. Tu mets les champignons blancs dans 1 litre d'eau et les cure pendant environ 40 minutes. Enlève la peau des poires et les couper en petits morceaux. D'habitude, j'utilise le nashi. Je ne l'ai pas trouvé au marché. Le patron des fruits m'a conseillé les poires William. Je trouve que le goût du sirop est meilleur. Dans le calendrier chinois traditionnel, il y a 24 périodes solaires qui représentent les changements de nature. Chaque période dure environ 15 jours. On les appelle 24 Jieqi. Aujourd'hui, c'est l'équinoxe d'automne. Maintenant, les champignons blancs sont un peu gelés. Ajoute les morceaux de sucre. Tu contrôles la quantité selon ton goût. Ensuite, les poires et les peaux de poire. Je les ai bien nettoyées. Il paraît que les peaux ont plus d'effets bénéfiques. « 30 minutes après, sors les peaux de poire. Pour l'automne, il y a un terme dans la médecine chinoise, qiuzao. La traduction directe est la sécheresse d'automne. Les feuilles sur l'arbre sont sèches et tombent. Nous, c'est pareil, on est déshydraté. D'où le mal de gorge, la toux, la sécheresse de la peau. Le sirop de poire est très efficace et totalement naturel. Nous, les Chinois, on aime bien les prendre en début d'automne. Je ne suis pas expert en médecine chinoise. Si quelqu'un peut mieux expliquer, s'il te plaît, laisse un commentaire. Merci. Ajoute une poignée de baies de goji. Attends quelques minutes et tu peux servir. Le sirop se mange chaud ou froid. N'oublie pas d'abonner et n'oublie pas d'enclencher la petite cloche pour ne pas louper les nouvelles recettes. À bientôt!